Siyasiy mabüslerni azat etmek, istilânı toqtatmaq ve Qırımdan ketmek. Bu şiarlar ile Moskvada rus faalleri aktsiyanı keçirdi. Olar qırımtatarlarğa qol tuttı ve aynı sırada Meclis yetekçilerinden biri olğan Ahtem Çiygoznıñ Ukrainağa teslim etilmesini talap ettiler. Çiygoznı işğalci akimiyet qanunsız sürette 8 yıllıq apis cezasına maküm etti. Приговор был вынесен. Üküm Ukraina territoriyasında Qırımnıñ qanunsız işğaline qarşı aktsiyanı keçirgen Ukraina vatandaşına çıqarıldı. Ükümni ise Qırım işğalcileri çıqardı. Ukraina vatandaşınıñ Ukrainağa teslim etilmesini talap etemiz. Eger de bir de bir şeyni yañlış etken olsa, onı ukrain qanunları boyunca maküm etsinler. Em de işğalci rejimniñ mabüsleri olğan diger vatandaşlarnıñ da teslim etilmesini talap etemiz.